Hamren rong so pielong tomon arbi ke thea jok ke ong dong akulak ke hinodun. Dr. Lily A. Terangpi Dubai along setame puthot award ke cempalong dun. Hanjang lang solong MS Bharat Automobiles showroom kini kangpu. Karbing nong live Adap Abirta ang ton penarjik tha. Hamren police station ka parlo Hamren hithi bari malong kedam tang bosik ni phai isi mate ke cheng siarni tomon arbe ke the parpi ka jok gari motor anta chelengon ederan pinlo bangso hot ke ongdung kulat kana hokdun West Karbiang long Hamren police station adung head Hamren hithi bari malong kedam tang bosik ni phai isi arni por phai hini malong tomon arbe ke the parpi ka jok home truck sa kulat hum thom petrol ke jora kulat chana mixer ke jora kulat ihum lemon juice ke jora kulat ihum lapen Bethesda pharmacy setami hengnu dunang etlo bangso tomon arve ke thehut hamran hithi bari malong ke do theng pi thebo phan setami inglok petsi ke ongdung akulat ahema bangke na hok dunang koklo bangso theng pi ke kreb hut kulat ahema bangke hengnu dunang lo bonta kopai ki mi pena jok maduta areng hu ke so bangke avilan Bangso Abirta ke Longpen tong sekot Hamren Police Station OC Pintu Pathak Adimalong Anpali Dunsi Kapheriara Raphan Ani Pathe Lapen Gari Motor Kedam ke Banga Sai Setami Dengpon Halapu Central Range Forest Officer Longkam Peron Aphan Thengpi ke Krep Abirta Palesi Ingnam Raikom Sai Thiatum Lapen Kulat Ahem Phuatum Akira Pen Thengpierong tong sekot pen Towar Kebab Ham Along Pen Pajok Ponsi Kaya Teng Gari Motor Pachileng Pon Longlo Hamren pen Danieling hi Karbiang long live. Dr. Lily A. Terangpi kedamtang jang mini phai thom kep arni New Delhi rongsopi Hotel Vedanta along Asian Education Award 2023 along Award for Contribution to Education Community anong e chepalong dun det bena phi puthot aru ni phai thom kep ra isi arni Dubai det Hotel Crown Plaza along le thota Women Leading in Education and Entrepreneurship Award ka chepalong dun thu Global Empire Events in Ben Kachapatir Pipon along Beach Nation TV atum Kacharap Chetodun along Kedamtang Aru ni Python Kebra isi Durmi Erni Dubai arong supi along kedo Hotel Crown Plaza along Icon of Asia 2023 NOA Mother Award Pipajirpon Bangso Award Kipi Kapajirponahu Deep Government College Assistant Professor Dr. Lily I Terangpi Aphan Women Leading in Education and Entrepreneurship Award Pipajirpon Dr. Lily A. Teragapi Award for Contribution to Education Community. Dr. Lily A. Terangpi Alanglike Dipu Mentela Longido Inut Radasai Klembang Agustin Kramsa Chorlo Alangli Kedamtang Jang Mia Chikloni Pythom Kebarni New Delhi Arong Supi Hotel Vedanta along Asian Education Award 2023 along Setame Award for Contribution to Education Community anong e Kachapalong dun Abang Pilo Cheklo e John Angbong Lapasan Pardun Ron Pen Nong e Mate Award Kachapalong dun Abangke Karbiang Long Arapan isi Thedung anong misi Van Pilo Dr. Lily A. Terangpi Kaprek Adet Mate Dubai arong supirong setami inut ahok pet akar bipiang tek laben methang apindeng sumpor aphan man biponsi methang karbia pindeng chipindeng pon pami pensi Women Leading in Education and Entrepreneurship Award ning arong pen deng dunsi karbia khe aphan nongmi wan pilo Dubai arong supialong bangso Women Leading in Education and Entrepreneurship Award ki piponahud Global Empire Events lapen Beach Nation TV a Managing Director Udaiver Singh Bindra Senior Advisor Vice President Dr. Nabhit Kapoor Pendanglo ki ongdong atum chetong dun rinti News Report Karbiang Long Live Bogajan Subdivision Angkang Hanjang Langso Balipat Har Pendanglo Silonijan Hawar Sai Kachati Kiara Raphan isi Birta Kimi Bangso Birta Kimi alama bangki lapuhenlo
hai hidia jo chainong pen hai ke baya bang ing ton pen tractor pen ke bailong ji phan isi warsai wan pilo athe hanjang langso hithi irui pen ke chwa dimalo amat si tractor finance showroom kiram tang bosik ne phai isi ani ingbu pontang lo sonsi SBI CCI branch manager KAL thangalari dengpen MS Bharat Automobiles showroom akimi ingpu ponlo bangso kangpu ponahut alohia manpen KAL thangal SBI CCI branch manager kache tong donalong hanjang langso hithi maipu hemari togbi rongasar kamalakanta bepen danglo ke ongdong atum chetong don bangso kangpu ponahut Hiraino deka phan area service manager lapen mukud rongpia phan sales manager arpu pektekang Manager Mukud Rongpi pen kaning jepon ke bangso showroom pen tractor hai huya kimi long ponji la pen loan pen tractor ki pia barsai bank finance pen danglok ajar party finance pen setami sai kati ki atum jong si ke enje atum do posatami joy ke pen long ponji pusi pachini pon me ini hanya lang solong besi showroom nili tum kang kupon lo dak non daily market long dasila so showroom nili tum pini kang kupon ke la son no nili tum madak long hanjang lang solong nang abang ku bang pi mani jong si hiti afan tractor nang gi pete nili tum finance pi konji nili tum ajata finance bank finance pedang lo Siaram finance atau Mahindra finance ada nili tum people po dasi nili okon nili tum long la Mahindra la so tractor chakali nili tum long tractor am so hom ke thienda long konji dasi ku pipi tractor manang nili tum nang ji answer nili tum manang kon nang Abirta no nili tum nang tum man joy keben nili tum finance nang pi po Kasi pinung dadak nili tum keceng silang buka janel ke first time nili tum kang kupon lo kasi nang tum mani jong si nang tum non kitia por nang li lo si tractor nang dia bangku bang pitu man nili tum nang Abirta no Balibathar pen projanterang karbiang long live Kedamtang bosik ni phai ECR ni adapor phai keba por malom United Students Union of Karbiang long mate USUK songpen kedamtang gonot serve asat langang thekahut C pen D grade kelong school along kahomri dam Karbiang long arlo loke charli ana thukang thur ponje phanpu kengkam kache jora long la an so se ho or ki pidunje phanpura USUK songpen tami kedamtang apor pen siding pon bomlo Lasonsi kedamtang arni Assam adangpi gonot sofasat lang kipatok ponalong Karbiang long pen west Karbiang long arlo along ke mesan asar langang thek pon long lede Lasong bong grade 7 grade di kelong a school hemalong ni phai isir ni USUK asong pen kahomri padoram lo Lasonsi Upper Habjan LP School Upper Habjan ME School Ki High Crow LP School Artungso LP School Cleared Up High School and Chandra Singh High School along Kahomri Padodamsi Gonad Surf Asat lang along Kopia Kisung Kidwa Joksi Grade C pen Grade D kilong ma Puthak Chinki Chethan Padopon Bangso along Than Bang atum pen ke pachini atengke penangan lo kacharli atum school nang ki dunde arni aphai ki ong monaka jok Than Bang ka dure na pen school infrastructure ki memia jok na pen jasme Than Bang atuma phan BLO ALO asai ke paklem rong a jok pusi ang thek klang ponlo lasi Than Bang atuma kisung na pen lo ke chore hemalong kenang jason prabjin pen Karbiang long Autonomous Council Education atum pen lang charipon akenang sort pusi USUK songa mai pru libisan teron pen ningje akai aprangan kengkam ti yodu nai pete jesemet pe bangke luke thek nang so luke thek the pe nampra ke pir thelong ke luke thak kisung ke luke thak bangke kisung pe khanya mate sung pik lu lasila solam ma thadam si pini ni tuma song hin pandame SSA lumayong education block alu Artungso LP School Upper Habjan LP lapen ME School lapen apartame Cleared Up High School Ke High Crow LP School and parsame Sondro Singh Teron High School on tamini tuma song pen humridam lo hadap humridam derna mangani tum thek dam lo bangke hadap pen an lai sonsuria kisung ke pali tum thek dam jesemet pe bangke lo Than Bang ka duri pen cheng lo hadap infrastructure mate ason jitu development site ame kenang sot thedung ke khayang la mate kadure thik tik la lasila lai patha me prabjin pen Karbiang Autonomous Council me sai gedeng bang kenang sot apartame lo Than Bang ban BLO FL so pen prabjin pen pajok pani athe BLO FL sai ke ko jok aduk ke ko jok pinana Than Bang to mangke laso BLO FL sai do pu pathelo pen si lo ke thani pangkri pu la so bang thek no lasi ni tumhe ke pung bangke la helo je prabjin pen lo Than Bang BLO FL apu pen pajok pun si alang to na me lo Than Bang de lo ke thana abang se apor pachi piwe je phan si ni tu pen ni tu hen pen authority no ban tu ni reglo News Report Karbiang long live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi Abirta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen west Karbiang long along setami long pon ikji nili kesu abangge pung pongchot puming mang la pusom du la pen pharmacy mod la dawai hormu ene lo
Stami mi la amor jibon ko dawai en pen ang thega bangai cholong là số cái số à rồi nè thì nè là số đồ vay chú lo nó nằm đằng cái chú bom lo anh cái non đùm mi thằng mi chú klem chú đam mi lo nè là gì pharmacy do wa medical long sitami chel chubom lo sitami thang arjada long li labang so do wa ki chupen ni ta okran misen la Klar dak pen kachini jiapan troxy phaiwi hini trok pho phaiwi troxy nerke palong humri ignon Aru achikloni phaithom kebra isiar ni irui isipen ephong ke pamanpon Assam cabinet mai Guwahati rongsopi Janata Bhavana long kangnia hutsi labang solam the che parai ponlo labang solong National Food Security Act mate NFSA 2013 na tengpen kelong vek ninja bang phwa tumalong an ration card avarsai ke pali ejia phansi labang so sai pathirpi ponlo Assam government hinpen cabinet meeting ahu chedon sarpen food security net ke pangdang ponji aphanpura non kedobom annual income lakh hinira achitim kelong adim lakh klian pakam ponpo labangso asai ke deng ponpen National Food Security Act mate NFSA 2013 na tengpen kidugdat ke boydat atum ration card avarsai kelong nang jive katuman ration card avarsai ke palong ejia phansi labangso asai ke deng ponlo Nona tengle langdam pulotang te labang soning kan jak khonga chek luang bong lak prike babang khotum ration card avarsai longdun po lapen card setami arideng pachi order po labang so cabinet mayalong isi ke thedung gache parai pona Abirta setami ribdun long lake kiramtang surihini ra inkoira hini chitia cheklo ni phaikre pho arni adivasi okchum prana song laban government atumang bong monsam alamdon kache togalong ki jongpon adivasi welfare and development council setami prabjin pen amahang pathek ponpo labang so council akemang lake jasemet asam along riarlo adivasi akhei kedo ke pathirodim an political, economical, educational protection, preservation, promotion of social and cultural, linguistic, ethnic identities lapen kaching thur asayamo kedeng ponjia phanlu pusi Abirta riponlong. Halapu Chief Minister hinpen digitalization of futhak setame thanpon Assam along non ke driving license lapen registration certificate RCA banke angton digitalize pondet pon Transport Department hinpen setame non ke driving license lapen RCA banke electronic self printable mate PDF a format pensi pipon po Chiklojon thom aphilote QR based smart card kipia banke ington pon check hangjang po labang so sai ke deng pon lake jasmet rara tum ke joy ki lapen apor pan hok don de pinjia phanlu puta than pon State Desk report Karbiang Long live National Medical Commission hinpen malom so phan det piangkang humpli kep medical colleges phan aron atangateng lapen apun achak ke chok lim ledera jok recognition suspend ponderlo labang solong Guwahati Medical College Assam Medical College lapen Fakhruddin Ali Ahmed Medical College setami dodunlo labang so sai ke deng ponang kong lake Jasamet National Medical Commission hinpen men ka humri da mahut NMC atum kisik ponaron nateng ke pleng dam de ke dupika joksi claim ponang koklo labang so college along akenang sot CCTV camera facilities ke pachatang te Aadhaar link biometric attendance procedures ke meme than bang atuma phan ke pon ke chok limle lapen NMC atum ka humri da mahut than bang ahoi ke papleng pon pe setami thek pon longlo lason tak taxi India det piangkang Humpharo isi suse Medical College, Jasamet Tamil Nadu, Gujarat, Assam, Punjab, Andhra Pradesh, Pondicherry lepen West Bengal along rialong, aron atang ki papling Pria College ke dojiang ring thepi khangjang. Union Health Minister Manshuk Mandavia hinpen setame Medical College ke doan jongsi NMC hinpen kisik pon aron karkanlo pulotang ke sodak pen kangsai padoponji. Nonamat government hinpen Jasamet quality education ke padoji lapen ke mesen doctor samahang ke pathek ponji aphansi kengkam chejor pon bosi thanpon. National Desk report Karbiang Long live. Pineda Abirta kalpansi kan toniklo dome thakmi arni kimi.